Hurry up. Sap is ready. Kayab jun muyumbikto. Jayix lela. Te bor inflak ti slurda. Colonel? We are ready, sir. Hot das Panzerlein war Geschichte. Ja, bitte, was hot ma gesacht? Die Flak, wo is die gestanden? War die da oder da hinten? Ja, holla die Waldfee. Den hab ich aa. Der is e bissel angeschlagen, aber es geht noch. Aber ja, es reißt nicht ab, gell? Ready to attack. Let's go. Fire at will. Let's go. Quick! Wo spricht er? Da noch gut. Let's go! Let's go! Let's go! Hon die Nazis, die drüber rum. Quick! Ja, der Luchsi. Der luchst da rum. We are prepared. Weil, das war Gruppe 2. Ja, theoretisch kann ich mich da herstellen, oder? Ich mein, die haben da rumgeballert, aber nicht einer. Here we go again. Da geh ich aus, dass er da nicht hier trifft. Colonel. Let's go. Unit prepared. Colonel. Aber Grüppchen. Augen nach vorn. Colonel. Let's go. Fire at will. Aha, jetzt weiß ich's. Ready to attack. Colonel. Unit prepared. Jawohl, Herr Oberst. Man sieht aber nix. Understood. Aber das war der Mörser. Here we go again. Unit prepared. Start the engines. Transport ready. Come on. Und mein Jeep? Mit du mir wieder. Die Herrschaft noch ein bissel ablenken. Moving. Wo bist du mi? Transport ready. Feuer! Ja gut, ich sag mal, so weit is es gar nimmer. Transport ready. Ich glaab, die schwimmt sich schon fort. Was wird denn do sei? Moving. Schafft er das? Oh Gott. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Hat er das gesehen? Ja, da müsst fast der Sniper anni. Unit prepared. Ready, sir. We are ready, sir. Alter, auf der 7 hab ich keinen. Her auf die 7. Im Grunde muss ich's grad sehen. Den Rest macht er von alloat. Und was sagt ihr jetzt? Keine Sau mehr daheim. Jawohl. Ein Platzschuss. Ja, der drei Schuss drin, oder? Und der vierte hat die gesessen. Jawohl. Aber ja, der Herr Mörser, der gschert die Hermi. Alter, wer braucht mal Verschnaufpause? We are ready, sir. So, das war halt mein Sniper. Den hat er erledigt. Transport ready. Colonel. Quick! Ready to attack. Quick! Colonel. Let's go! Let's go! Ab dort in Wald. Noch e bissje aufschleiche. Ready. Colonel. We are ready, sir. Attack! Moving on. Unit prepared. Attack! Stop! Unit ready. Der Sturmtiger zu meiner Rechten. Colonel. Let's go! Let's go! We are prepared. Kanone bereithalten. Die nächste Mal is er fällig. Ready to attack. Quick! We are ready, sir. Colonel, quick! Colonel? Eliminate them! Ready to attack! We are ready, sir. Ready to attack. Let's go! Quick! Ja, ich seh schon, es reiht sich ab do. Und dort drüben? Beiderlei, die Lage is ruhig. Werden wir das nutzen. Transport ready. Come on. Dann nochmal ausprobieren. Mal schauen, was er sagt. Die Damen, kennt ihr mich noch? Ja gut, hau dich hin. Den kann vergessen. Ich mein, war der noch schöner, wenn du einfach mit dem Jeep durchsausen kannst. Colonel, let's go! Unit prepared. Okay. Ein Panther von der Seite. Wo gleich trifft er, is er platt. Hey, der geht schon fort. Jawohl. Here goes. Ja, 34. Respekt. Dafür gibt's en Orden. Colonel, quick! Quick! Moment, geh weg do. Der macht dich nix. Nazi halt. Ready to attack. Transport ready. Pumpe einschalten. Come on. So, lass den sausen. Der soll nur e bissel sei Munition verschießen. Ich denk, en Dorf wahrscheinlich, oder? Scheiße. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Ein hausgemachtes Schlamassel. Das hat do erinnert. Colonel, quick! Do sin Sniper. Do brauch ich aa een. Colonel, quick! Wer saust do rum? Let's go! Du, sag mal, wenn ich jetzt alle Truppen reinschick, is der Plan gut? Transport ready. Wahrscheinlich zerlegt alles. Quick! Aber grad mal zum Ausprobieren. Mal schauen, was passiert. Da werd ich voll eine reingedrückt, Alter. We are ready, sir. Pass auf, wir müssen alle in Stellung. We are prepared. We are ready, sir. Here goes. Trüppchen 4. Ein frontaler Angriff. Weil ich mein, alle Seiten kann ich nicht verteidigen. Unit prepared. Pass auf, die alle auf die 4. Ready to attack. Und die Restteil. Yes, sir. Let's go. Understood. Okay, Buam, seid bereit? Der Großangriff. Grad mal testen, was passiert. We are prepared. Pass auf, welche Gruppen hab ich? Das war Gruppe 2. At your command. Da is die Vierer. Wobei, Nummer 9 hab ich auch noch. We are prepared. Die stehen da. Here goes. Nummer 9 da oben. Unit prepared. Das war Gruppe 4. We are ready, sir. Transport ready. Okay, Mann, gespeichert hab ich. Unit prepared. Dann is ein Großangriff. Start the engines. Go, go, go! Unit ready. Got it. Pass auf, alle Gruppen unterwegs. Also Mona, der totale Krieg. Da hinten hängt schon mal. Attack! Eliminate them. Got it. We are ready, sir. Again. Komm, vörwärts, Männer. Fire at will. Eliminate 'em. Attack! Attack. Go, go! Let's go! Hab ich, wo suchst denn? We are ready, sir. Jawohl, Herr Oberst. Eliminate. Ja, wir sind hinten, hä? Attack 'em. Moving on. Also, Bäum bin durchgepflügt. Ich glaab, Feuer wird nimmer. Start engine. Unit ready. We are prepared. Any orders? Repairing. Here goes. Ready to attack! We are prepared. At your command. Repairing. We are ready, sir. We are prepared. Attack! Alles Nazis, hat noch welche daheim? Okay. Unit ready. Attack 'em. Ich glaab, da müsst ihr ein bisschen ausräuchern. Enemy in sight. Colonel, let's go. We are ready, sir. Attack 'em. Enemy in sight. Attack 'em. Moving on. We are prepared. We are ready, sir. Go, go, go! Da ist Nummer 5 da unten. Okay. Okay. Aber Freunde, das langt. Seht das?